بسم الله الرحمن الرحيم. Chapter 29, End Position Adverbs. Uggwá asé de adverb. Adverb or beci kisim ókkol asé, hát kisim foijjonto asé. Hér bútottún añárar ehón ek kisim deháibo, zibáre adverb of manner buli hoó. Tóile adverb of manner hoó de íbaye verb or hálotore boyan goré dé. Yáni subject ar de object de milliya, subject ar de verb. Tóile subject zibá asé íbar hálotore boyan goré de. Subject e hoilla gorí aiccé de yían deháibo de. Tó kúlasa age sai añára, yían tó kéyal gorí, zibá end hoóra, end hoó de ahérottú aibó diya. Position mani uggwá position asé. Masalan, ustador muúntun fuaindóttu hoilla gorí tíya goré, yían ekkán position. Héilla interview diya foille honó ofisor mazé hér hoilla gorí diya foré, yían ekkán position. Tó hoilla gorí sola foré, yían ekkán position. Te yían zaga dóro naiya, adverb hoó de zibáye subject or hálotore boyan goré. Tó yían zeén ók añára lamattú aiyóre buzíyum, mesal yían maiyóre, ek lombor maiyóre añára buzí faijjum incállah ehón. Kéyal goríle buzí faijjum. Tó number 1 ot sai, is the aeroplane moving quickly or slowly? Aeroplane mane aeroplane. Move, M O V E accíl. I N G banai mottót, E wá félai di diyé, move. Move mane loron. Loron ó, laron ó. Masalan, I moved from this place. Añí zaga yíanttú loijjí. Háririk hoó de íba loijjí. E gari yían ekká lari féla, move the car. Gari yían lari féla. Loron ó, nize loro de íbayó, lare de íbayó. Transitive verb ó, intransitive verb ó. Tóile, quickly, ar uggwá ki aiccé añáre? Quickly aiccé. Quickly, quick mani toratori. Q U I C K, quick. Quick mani toratori. Quickly, L ar de Y gó di mottór toratori gorí. Slow, slow mane aste. Slowly, aste aste gorí. Tóile aeroplane zeén asé subject. Moving zibá asé íba verb. Tóile yá subject zeén asé yían, aeroplane plane loijjé de yían náki aste, toratori gorí náki aste gorí. Héen hoiyóre quickly ar de slowly ye aeroplane or ki goródde, hálotore boyan goródde. Tó añára quickly, slowly, inore ki hoiyum de, adverb. Adverb hoó de zibáye subject or hálotore boyan goré, hon torika loi aiccé de, honilla gorí aiccé de, yían dahá. Adverb of manner hoó de íbare, zibá mare how hoiyóre sual goille sualor juab di faribó. Tóile kúlasa, adverb of manner beci hissá banaibó de quick, íba adjective. Adjective or ahérottún L Y dile mottór ki ói giyói? Adverb ói giyói. Tóile is the aeroplane, plane gán, moving, lorer. Quickly, joldi, toratori gorí, or slowly, yáto aste aste gorí. Tóile quickly, slowly ziín asé inore hoó de adverb. Tó adverb or zaga honántu asé yían sai ala, añára ki goijjí, moving, íba subject, íba verb. Tóile quickly ahérottú likkí né, slowly ahérottú likkí. Tóile end position, ahérottún zaga, adverb. Tóile adverb hodúnore cúruttú leké, hodúnore ahérottú leké, ar hodúnore mazóttu leké. Tóile inore ahérottú leké de hín dahá de adverb. Tóile end position íba adverb. Tóile añára number 1 sai, is the aeroplane moving quickly or slowly? Plane gán lorer né toratori gorí náki aste aste gorí? Gorí hoiyé de ekká maana asé yían adverb or maana. Noóile quick mani toratori ya. Quickly, toratori gorí. Slow, aste. Slowly, aste aste gorí. Iín óilde adverb or maana. Tóile answer ki diyé? It is moving quickly. híyan lorer zoldi gorí, duadi gorí, toratori gorí. Tóu nombor 2 mazé zai. Is the girl walking? Walk mane de háñron. Mane quietly. Quiet, quiet, quietly, quiet no ya, quiet. Mane quietly, quiet mane nizam. Q U I, qui, E T, quiet. Quiet mane nizam. Quietly, nizam gorí. Or noisy, noisy hoóde uzor. N O I S baade Y uggúa accíl. Noisy. Zettót L ade Y zettót baráiye, Y uore I banai félai de, noisily, uzor gorí. Tóile quietly or noisily. Tóile L ade Y baráiye mottor adverb ói giyé de. Noóile ki accíl foila? Adjective accíl. Tóile yáni quick ibá adjective, slow adjective. E quiet zibá asé ibá adjective. Quietly hoi mottor adverb ói giyé. Noisy adjective. Noisily hoiyóre L Y di mottor adverb ói giyé. Tóile ahérottú leké de. Inore end position adverb hoó de re. Is the girl walking? Zerfua uwa háñrer né? Quietly, awaz sára gorí, yáto uzor uzor, uzor di di. Yáni zerfua uwa háñrer né, asta, mane awaz no fán goríyore, yá awaz ó fán goríyore. Hotá hín leri. Tóile quietly mane nizam gorí, noisily mane uzor gorí. Ruáingga hotá hín leri biya. Is the girl walking? Zerfua uwa háñrer né? Quietly, nizam gorí, or yáto noisily, uzor gorí. Juab di de, she is walking quietly. Híba háñrer nizam gorí. Gorí hoóde maana ziyán aiyér, yían adverb or maana ya. Tóu three, is the girl speaking politely or rudely? Speak, spoke, spoken. Yáni hotá hoónire. Is the girl speaking polite? P O L I T E foijjonto polite. Polite hoóde adjective, adob. Hotár cúndor lihaz gorí hoóde, adob gorí hoóde, íbare hoóde polite. Rude, R U D E, rude. Rude mane baha, beadob. Te politely, adobor sáñte, rudely, beadobor sáñte. Yáni adob gorí, beadobi gorí. Is the girl speaking? Zerfua uwa hotá hoór né? Politely, adob gorí, or rudely, yáto beadobi gorí. Juab di de, she is speaking politely. Híba hotá hoór adob gorí. Four, is the man shouting loudly or whispering softly? Shout, shouting mane uzor don, yián de asé verb. Loud mane dhoóñr dhoóñr. Te loud adjective, L Y diye, loudly, dhoóñr dhoóñr gorí. Or yáto whisper, W I S I S P E R, whisper, whisper mane fús-fús. Añára fús-fús aide asté asté hotá hoi dibo, han bazai hane hane, íbare hoóde whisper, whisper. Soft, S O F T, soft, soft mane norom, norom gorí, norom eriya. Is the man shouting? Manúice uzor der né? Loudly, dhoóñr dhoóñr gorí, or yáto whispering, fús-fúsar né? Softly, asté asté gorí, norom gorí. Tóile he is shouting loudly. Híba uzor der dhoóñr dhoóñr gorí. Tóu number five ar de six number ki cíkar? Is the boy writing well or badly? Well mane bála gorí, bad mane hóraf. Well zibá asé íba adjective héndilla, adverb héndilla. Well li no aiyé mare. Is the boy writing? Fua uwá lekér né? Well, bála gorí, or yáto badly, hóraf gorí. He is writing badly. Híte lekér federa gorí, hóraf gorí. Six, is the car moving backwards or forwards? Backwards mani fissá, forwards mani muúmikká. Is the car moving, garígan lorenne, backwards, fissá, or yáto forwards, muúmikká? Toi it is moving backwards, yián lorer fissá. Toi añára adverb of manner, adverb hín faiyí, ziín niki end position adverb. Ahérottú aibó de hín dahái dibo. Toi incállah areggwá sófar mazé óde hín fallaiya. Yián sai incállah adverb. Number one, what did Umar do yesterday? What did Umar do yesterday? Yáni Umore ki goijjé goto hailla. Tóile do mani gorón, did aiccé mottor past tense óiye, simple past tense. Ere yesterday asé diya, ibá yó adverb or bútore. Adverb of place eri, zaga uddiri, adverb bout kisim asé, añára adverb hoiyum de cúde. What did Umar do yesterday? Umore ki goijjé goto hailla? He played football. Híte kélaiyé football ore. Simple past. Two. What is Asma going to do tomorrow? Añára hoilam dua going to hoilé near future, dhake dhake mikká hoó dua. What is Asma going to do? Asmaye ki goríbo tomorrow? Aidde hailla. Eén no hoiyúm. Ki zar goríbolla aidde hailla. Éilla noó. Going to r mane óilde near future, dhake mikká deri. Future mane aidde time or mane buzaibo dua. What is Asma going to do tomorrow? Asmaye ki goríbo aidde hailla? She is going to go. Tóile híba zaibo, going to mane future mane buzar dua. She is going to go, híba zaibo, to school, school or hikká, school ot. Number three. What did Zia and Maruf do last Saturday? Mane Zia ar Marufe ki goijjé goto conibare? Goto conibare. Last mane giyói de Saturday, giyói de conibare. They went, hítara zaiyé, hítara giyé, to the cinema, cinemar ikká giyé. Number four. What are the girls going to do next Saturday? Tóile going to do aiccé, tóile future. Zerfuain gune ki goríbo aiyédde conibare? What are the girls going to do? Zerfuain gune ki goríbo next Saturday, aiyédde conibare? They are going to swim. Hítara háñsuribo, in the sea, doriyar mazé. Going to swim, háñsuribo. Near future. Future ekká dhake deri. Fañs nombor. What is Naz Alam going to do tonight? Naz Alome ki goríbo aijja raitta? Tonight, aijja raitta. Today, aijja dinot. Aijja dinot en nohó. Today mane aijja en hoó dua. Tonight mane aijja raitta. She is going to do, híbaye goríbo, her homework, híbar homework ore, híbar góror ham ore, ustade din din eriya wajibat ore, mane in goríbo, homework. Tóile añáráre ere udún question dera. 6 lombor, aicca, undu ki furai giyói? 5 lombor furai ya, 6 lombor aicce diya. What did you do yesterday? Tui ki goijjós goto hailla? Hoda, goto hailla añí ki goijjí? I went to the shop. Añí duanot giyí. What are you going to do tomorrow? Tui ki goríbi aidde hailla? Tóile tottú ki hóbor óibo, zeéndilla juab diya no forer. I am going, en diya aró going diya aró, near future cíkar dua. I am going to go to the sea. I am going to go to the sea. Añí zaiyum baharor keriya, tomorrow, aijja ailla. What did you do last Saturday? Tui ki goijjós goto cónibare? Tóile añí hañsujjilam, enten hoi fari, I swam in the sea. Yáto I went to the Makkah. Tóile I played football in the area last Saturday. What are you going to do? Tui ki goribi next Saturday? Aidde cónibare. Zuab diya óile, I am going to swim. I am going to cook food. Héen hoibo, añí aidde cónibar hána dana fagaiyum. For guest, mehmanolla. What are you going to do tonight? Tui ki goribi aijja raitta? Tóile I am going to sleep. Añí gúm zaiyum deri. Maze illa mane illa banaiyum, incállah. Going to near future, yián cíkai deribo. Te kule ki hoór, incállah, yián saiyum. Number 1, Azma wakes up. Azma wakes up. Azma ceton ó. Yó simple present verb uán ó. At 7 o'clock. 7 baze. Every morning. Fottí din binna. 2, she has her breakfast. She has her breakfast. Híbaye háiye híbar futurore. Híbaye há de, háiye de no. Híbaye há híbar nastare at 7:30. 7:30 baze every morning, fottí din binna. 3, she goes, híba za, to school, eskulor híkka, at 8 o'clock, 8 baze, thík 8 baze, every morning, fottí din binna. 4, she has her first lesson. Híbaye fore híbar foila sobokore. Yián to has mane foror mane óibo. She has her first lesson. Híbaye fore híbar foila sobokore at 8:15. Tóile 8 baze 15 minit mariri. Every morning, fottí din binna. Toi 5 lombor, she goes, híba za, home, górot, at 1:30. At 1:30, 1:30 baze, every day, fottí din. 6, she has a meal, híba há hána, at 2 o'clock, thík 2 baze, every day, fottí din. 7, she does, híba gore, her homework, híbar homework ore, at 6 o'clock, 6 baze, every day, fottí din. 8, she has another meal, híbaye há areggúa hána. She has another meal, híbaye há areggúa hána, at 7 o'clock, 7 baze, every night, fottí din raitta. 9, she goes to bed, híba za bedor híkka, yián híba gúm za, at 10 o'clock, thík 10 baze, every night, fottí din raitta. 10, what do you do every day? Tui ki goros fottí din? Tui ki goros fottí din? Tóile añára cíkadde read aloud hoiyóre ND, N ar de D ahérottú aiccé de yián dahá do, end. End mani hótom goron, fura felon, last goron, endilla, ahéri goron, last goron, end. Hótom óigiyoi. Bend, bend mani beha goron. Bend mani beha goron. Friend, friend hoóde fuañijja. Blind, blind hoóde añdá, sóge no deké de íbar hoóde blind. Behind, behind mani fise. Hand hoóde átore. Round hoóde gulgulla. Playground, kéla de math. Second, second hoóde dui lomborot. N ar de T, cent, cent hoóde tiañ foicáre hoóde ri, foicáre hoóde ri. Count, count mani gonon, ek, dui, tin, gon seng óile count, gon. Front, muúntun. Point, point mani icára goron, ar point mani nukatir, ekkán point asé añáttun. ekkán bafa, fikira, ekkán moksód, ham ekkán gorí diyé point ekkán tákibo. Eilla hoódde. Te incállah añára yián yad goijjí faijjí, ar asé né? Nái. Toi incállah yián aró cúndor.